Donc la 75, s'appelle Étincelle Bleue. Elle nous est présentée par Monsieur Jean Hardy de Saint-Denis-d'Anjou. C'est une fille de Spanish Moon et de Samarcande Bleu par Sleeping Car. Et c'est une souche bleue élevée par le général, comme on disait. Mais c'est une souche bleue, l'une de ces souches bleues. Et quand on dit l'une de ces souches bleues, on dit surtout la souche d'Édredon Bleu et plus récemment Upsilon Bleu, qui s'illustre aussi bien sur les haies que sur le stipple. Et plus près de nous, Samarcande est une pouliche qui n'a pas couru, en tant qu'elle a été dirigée au haras, et elle nous a fait un mal par un Lamix qui a gagné en obstacle deux fois en Irlande, exporté bien sûr. Et derrière, il y a deux pouliches qui sont en attente d'entraînement. Et la grand-mère Guibol Bleu était la mère de Kéros. Kéros qui était un bon vainqueur à Auteuil dans les courses pour sa race, et qui ensuite est allé exercer ses talents en Angleterre et a fini second en haie à Cheltenham. C'est à souligner. Et vous remarquez qu'à presque chaque génération, vous trouvez ce qu'on appelle du black type, dont le fameux Édredon Bleu, qui avait fait chavirer la France à l'époque avec une ligne droite d'anthologie, avec un jockey qui est maintenant à la retraite, c'était McCoy qui le montait.